Widih, wadidaw, lihat teman-teman. Wow, ada benda berwarna pink. Widih, ayo kita lihat teman-teman. Wah, ternyata mainan berlumpur ya. Ini harus kita bersihkan. Sekarang kita kumpulkan dulu teman-teman mainannya. Wow, seperti ini truk molen ya. Tapi berlumpur teman-teman. Kita kumpulkan. Wow, ada satu mainan karakter tapi berlumpur. Kita kumpulkan saja ya teman-teman. Wadidaw, banyak sekali mainannya. Wow, berlumpur semua ya. Widih. Wow, seperti ini mainannya keren-keren sekali teman-teman. Wow, ini besar sekali. Wadidaw, ada satu mainan hewan. Wah, ini mainan tembak-tembakan ya teman-teman. Kita kumpulkan. Dan ini yang terakhir. Oke teman-teman, semua mainan berlumpurnya sudah selesai kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Nah, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Oke, sekarang kita bersihkan mainannya. Kita bersihkan mainan yang ini dulu. Wadidaw, sudah bersih. Ini speedboat. Wow, keren sekali ya teman-teman. Kita kumpulkan. Kita bersihkan lagi. Widih, ada truk tangki. Mantap. Wow, lihat teman-teman, sangat berlumpur mainannya. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Ini dump truk pasir. Wow, keren sekali. Wih, lihat teman-teman, ini besar sekali ya mainannya. Kita bersihkan saja. Wadidaw, lihat teman-teman, ada bus tingkat. Widih, mantap, sudah bersih. Wow, mainan apaan nih? Wadidaw, ternyata traktor bajak sawah. Mantap. Wow. Widih, wadidaw, lihat teman-teman, ada paluter. Oke, sudah bersih ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ini pesawat penumpang. Widih, keren, sudah bersih. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wadidaw, ini kereta api cepat. Mantap ya, sudah bersih. Kita bersihkan lagi. Widih, widih, lihat teman-teman, ini truk molen. Wow, keren sekali. Wow, ada satu mainan karakter. Kita bersihkan ya. Wadidaw, ini mainan karakter Husnes. Wow, sudah bersih teman-teman. Kita kumpulkan. Kita bersihkan lagi ya. Widih, wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil silinder. Wah, mobil giling aspal teman-teman, keren. Widih, ada bus telolet warna putih.
sekarang kita bersihkan yang ini. Wadidaw, lihat teman-teman, ini beko eskavator. Mantap. Wow, ada ban sepeda. Keren ya teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wadidaw, ini mobil balap. Kita kumpulkan. Widih, ini mobil balap McQueen. Wow, mantul. Wow, ada gergaji mainan teman-teman. Mantap ya. Wow, ada hewan cicak teman-teman. Mantap. Wow, ini mainan obeng mainan. Keren. Dan ini yang terakhir teman-teman. Wow, lihat ada satu mainan tembak-tembakan ya teman-teman. Wow, keren. Widih, lihat teman-teman, semua mainannya sudah selesai kita bersihkan semua. Untuk hari ini cukup sampai di sini dulu ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.